Аллаһ Тәғәләнең боҙоҡлоҡтан тыйығыҙ, яҡшылыҡҡа саҡырығыҙ тигән әмере бер ваҡытта ла үҙенең актуальлеген юғалтмай. Бигерәк тә үҫеп килгән быуындың ҡылығын, тәртибен даими күҙәтеп, ваҡытына төҙәтеп тороу зарур. Тормош ул ағын һыу шикелле. Тәрбиә эше, аңлатыу, тыйыуҙар туҡталһа, кирегә ағыҙып алып китә, йәғни боҙоҡлоҡ башлана. Мосолмандар ислам әҙәбе менән тәрбиәләнгән баланың ата-әсәһенә итәғәтле, йәмғиәткә файҙалы, көслө рухлы булып үҫеүен белә. Шуға күрә мәсеттәр эргәһендә ойошторолған ял итеү һәм ислам нигеҙҙәрен өйрәнеү курстарына балаларын теләп йөрөтә. Баш ҡалабыҙҙың Дим биҫтәһендә урынлашҡан Мәҙинә мәсетендә лә йыл һайын ошондай курстар ойошторола. До 9:30 это сбор, построение, общая физическая зарядка. Лагерь көнө сафҡа теҙелеү һәм физик күнекмәләрҙән башлана. Сөнки ошолай малайҙар тәртипкә күнегә һәм саф һауала хәрәкәтләнеүҙән зиһендәре асыла, ти мөғәллим ағайҙары. Дәрестәр араһындағы тәнәфестәрҙә лә балаларға тышта уйындар ойошторола. Бында үҫмерҙәр күмәк уйында үҙҙәрен нисек тоторға өйрәнә. Өлкәнерәктәр бәләкәйҙәрҙе ҡурсаларға, ә кескәйҙәр өлкәндәргә буйһона ла белергә тейеш. Третий урок – это урок ахляка, то есть урок нравственности. Так как наш пророк Мухаммад, алейхиссалату вассалям, сказал, что я был ниспослан, чтобы довести ваши нравы до совершенства. Әҙәп мәсьәләһенә ҙур иғтибар бүләбеҙ. Шулай уҡ ғибәҙәт нигеҙҙәрен дә бирәбеҙ, ти уҡытыусылар. Балалар өйҙә бик үк ҡыҙыҡһынмаҫҡа йәки ата-әсәләре үҙҙәре ғибәҙәт тәртибен белмәҫкә мөмкиндәр. Ә бында бер-берҙәренә ҡарап улар еңел өйрәнә. Пальчик толстый и большой на намаз в мечеть пошел. Указательный с порога указал ему дорогу. Средний следом побежал. Безымянный топал рядом и молитвы все читал. А мизинчик младший братик уразу весь день держал. Балалар ғына түгел, ололар араһында ла шәһәҙәт һүҙҙәрен белмәүселәр бар. Асылда ислам динен ҡабул итеүебеҙ ошо һүҙҙәрҙе әйтеүҙән һәм артабан уның мәғәнәһенә тоғро ҡалып йәшәүҙән башлана. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан расулуллаһ. Ашһаду ан ла илаһа иллаллаһ ва ашһаду анна Мухаммадан расулуллаһ саллаллаху тааля алейхи вассалям. Столпов в исламе ровно 5, о них ты должен точно знать. Во-первых, 2 шахады, без них не жди награды. Затем молитвы и закят, кто выполняет, тот нам брат. Священный месяц Рамадан, поститься нам, закон нам дан. Дәрестәр уйын формаһында ойошторолған. Шуға күрә балалар уны еңел үҙләштерә. А у имана 6 столпов, они основа всех основ. Ты убежден в Аллахе. Вера в Аллаха. Ему покорность, верный путь. Об ангелах его ты знай, они сильные, не забывай. Беҙ мында ғәрәп хәрефтәрен өйрәнәбеҙ. Намаҙ уҡыйбыҙ, намаҙ уҡырға өйрәнәбеҙ. Ғәрәпсә хәрефтәр өйрәнәбеҙ. Миңә мында бик ныҡ оҡшай. Минең мында бик күп иптәштәрем бар. Әҙәм балаһы бәхетле булыу өсөн ҙур тырышлыҡтар һала, малын да йәлләмәй. Әммә йыш ҡына маҡсатына ирешә алмауҙың сәбәбе бөтөнләй икенселә икәнен күрмәй. Мәҫәлән, хәрәм ризыҡ шатлыҡҡа, ә хәләле үкенескә килтермәй. Дөрөҫ ризыҡлана белеү мөһим. То, что еда должна быть халяльной, стоя кушать нельзя, нужно садиться, прежде чем начать кушать. Прежде чем начать кушать, нужно сказать «Бисмилляхи рахмани рахим». Нужно поблагодарить Аллаха за то, что Он нам дал еду. И мыть руки и правой рукой так кушать. Если сделал то добро, поблагодари его. Спасибо. Тән ризыҡҡа мохтаж булған кеүек, йәнебеҙҙең дә үҙенә генә хас тәрбиәгә ихтыяжы ҙур. Һәм был тәрбиә ошо күңел ризығы, хәләл, файҙалы булырға тейеш. Вала туассир. Рабби таммим бил хайр. Амин. Аллаху акбар. Дини ғилем алыу, ғибәҙәткә күнегеү, иманлы кешеләр мөхитендә булыу күңелдәге тәҡвәлекте үҫтерергә ярҙам итә. Аҡыллы, ғилемле, әҙәплеләр менән йышыраҡ аралашығыҙ тип нәсихәтләй динебеҙ.